Hoy me vino la gana que no las musas. Hoy no tengo pretextos ni disculpa para cantarte a ti, para escribirte un verso y descolgarte desde aquí. Como siempre digo, mientras más profundas las raíces de un árbol, más fuerte crece. Mientras más profundos los lazos de una familia, más fuerte se torna. Ahora somos tres en la tropa. Es nuestra oportunidad de comenzar desde cero y escribir nuestra historia. Historia llena de momentos hermosos y felices. Momentos que nuestro pequeño monito atesorará para siempre. Mientras esta mujer rompe el espacio para inventarse al fin. Mili, ambos escogimos juntar nuestras vidas ante Dios y me comprometo ante Él y ante todas las personas que importan en nuestras vidas a ser tu compañera fiel, tu amiga incondicional y tu amante eterna. Cuando el camino se haga difícil, prometo permanecer fiel junto a ti y alentarte para que a través de nuestra unión podamos lograr más de lo que lograríamos solos. Hablar de amor que maldigan si no han probado la noche en sus brazos de sol. Y es que no importa que digan. Amor, sigue manteniendo tu corazón noble y humilde, que lo demás viene por añadidura. Recuerda que este paso nos une espiritualmente, y cuando llegue el día en que nos volvamos a poner de pie, lo haremos juntos de la mano. Te amo hoy, mañana y siempre. Se detiene el reloj sobre nosotros. Caen las 10 que resbalan por sus hombros y se cuela la luz. Prometo trabajar nuestro amor y siempre hacer de Dios, de ti y de nuestra familia una prioridad en mi vida. Te amo con mi alma. Eres todo lo que busqué, todo lo que esperé y mucho más de lo que imaginé. De tono azul. Y es que no importa. Negrita, sé que el camino que viene será difícil, tanto o más que el que ya hemos recorrido. Para seguir avanzando, te quiero tal como eres, con tus virtudes y defectos. No necesito ni más ni menos. Agradezco cada día a Dios por cruzar nuestros caminos y por sobre todo, por hacer realidad el más grande sueño, poder formar nuestra familia. La noche en sus brazos de sol.